E aloha mai. Hey, aloha. Ke pāʻina nei au kekahi hēʻī, kekahi mikana hoʻi. ʻO ia nō, ʻo kaʻu i ʻai aku nei i kēia kakahiaka he um, he koina koneko, koina Mm. donut hoʻi. Oh, iā ʻoe hoʻi. ʻAi Yeah. lihaliha. A ʻo ka mea, ʻo ka hēʻī ke hele a pala nei. ʻO kāua no ka manawa iā, so pehea lā e um, E kono aku. Yeah, e ping aku i nā kanaka. Ma kēlā mea hōʻuluʻulu ma lalo, Yeah. Loakama, e kēlā. Waiho ai Kaina Kuenga, Kaihoa Malia, Kanoe, Ipo, Mikeʻala, Roby, Mali, oh, Sean Malia, Ka Naʻi Aupuni, Mahina Paishan. Ke kono nei wau i nā mea a pau. Ilani Shibata. Joanna. Hmm. Okay, ʻo ia ʻO ia nō, e kono i nā mea a pau. ʻO Keoni Lē kekahi. Aloha nui. E, E aloha aloha e ka nui. hoa. Yeah. Aia wau ma ka lumi me ʻAnakē Lolena. Oh, pehea Oh, aku ma ka nei? zui. Ua maikaʻi, ua maikaʻi. Walaʻau wale. Ah, nani. Yeah, ka hapanui hoʻolohe wale nō, but i ka hopena ma mua o koʻu haʻalele ʻana, mamake wau aloha aku iā ia. ʻAʻole mamake wau e just mio aku. ʻO ia nō, ʻo ia nō kahi manawa Komo mio malū, wale aku. haʻalele malū, ʻaʻole paha e pono. Yeah. Pehea ka nui o ka, o ka nui kanaka i komo kula kēlā? A ma ka nānā ʻana ma lalo, 20. Oh, nani, nani. Yeah, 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 ua nani. Minamina kēia kaua ʻo Lukia. ʻO ia nō, ʻo ia nō. Minamina. Yeah. Aloha e nā hoa, ʻike wau iā Kauʻi ma laila. Pehea ʻoe, Kauʻi? Mamake ʻoe komo i ka ʻauwai walaʻau? Inā pēlā, hāpai kou lima. Aloha Apex, Kaulana, Naʻaupō. Aloha nō. Manuwai hiki iā ʻoe ke ʻae mai iā māua e lilo i moderator? ʻAe. Kala mai. And then hiki ke Naʻaupō no kōkua ma Kailua, ka ma piha. ke kono ʻana iā lākou. A ʻo ia. Make moderator. Oh, mahalo e Manuwai. Mahalo. Kala mai hoʻi. ʻAno ʻē i nehinei, Pōʻakolu, ʻaʻohe aʻu hana no mahina ʻōlelo Hawaiʻi ua just ʻē loa kēlā. ʻO ka mea maʻamau nā lā a pau loa kekahi mea, yeah. E, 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 ʻo ia nō, ʻo ia nō. He, he, um, lā e nenea ʻo kuʻu, yeah, ma kekahi A, ʻano. ʻo ia. ʻAʻohe nō he mea e mea ʻaloʻahi ai. Yeah. Aloha nō e ka ʻĪnani. Hele mai piʻi mai i ka ʻauwai inā hoihoi e walaʻau me mākou. Hiki nō. ʻAʻole wau ʻike inā kono ʻia but ua kono hou ʻia e piʻi mai i ka ʻauwai. Hui, aloha e Makiʻilei, pehea? ʻUi, aloha nui, maikaʻi nō wau. Ah, A e, ke Kala, ʻaʻole hoʻopaʻi ʻike hou iā ʻoe. ʻAe, no ka manawa lōʻihi. E, e, um, mau nō kou hele ʻana i ke kula. ʻO ʻoe ka mea nāna e mea e, um, hoʻouka i kēlā mea o ka hana keaka? ʻAe, ʻae, ʻae. Oh, okay, Um, okay, i loko okay. kēlā hana keaka ʻo Hoʻoilina ma ke, ke hale kahua ʻo Kennedy ma ke E. Kulanui o Mānoa. E, e, Yeah, e, so e. Leʻaleʻa nō hoʻi. ʻO ʻoe ʻO ka kekahi, kekahi meʻe, ka mea hana keaka i loko o laila? ʻAe, ʻae. Oh, okay. Yeah, ke hoʻomaʻamaʻa nei mākou um, i ka pō no he mau pule a hiki ka um, ka lā e hōʻike aku. So No paʻahana laila, ʻo loa kēlā mea mākou. e hoʻolele ʻia ana ma o ka pūnaewele i ʻole hele kino maoli nā kānaka. Hele kino maoli. ʻAe, a maliʻa paha, um, hiki iaʻu ke ʻimi aku or nīnau aku inā e hoʻolele ma ka pūnaewele no nā kānaka a like hiki ʻole, but maliʻa, i koʻu manaʻo kēia manawa hele, um, hele maoli. Ah, nani, nani. No laila, e lākou nei, uh, mahalo i ko ʻoukou komo ʻana mai e like me kā ʻEkela i um, um, ʻōlelo mua aku nei inā hoihoi anei ʻoe e mea, e kole pū mai me mākou, e piʻi aʻe mai ma kēia ʻauwai hoʻi, um, e hāpai mai i kou lima a na mākou nō e mea aku iā ʻoe e piʻi aʻe i luna. Um, a ʻo kēia paha no ka manawa, um, ʻo kēia ka hā o ka pule o ka mahina ʻōlelo Hawaiʻi, um, A ʻo ʻo kēia paha ana ka hope, koe aku ia, aia nō i ka ʻike o ka paʻahana hoʻi a paʻahana ʻole hoʻi o mākou, a hiki paha ke mālama i i mau um, hui clubhouse um, mai kēia mua aku, a i ʻole kekahi mau mea hou aku i hoihoi ai na, na kākou hoʻi, kahi e mea e hoʻomau ai ko kākou ʻōlelo, a ma ke ʻano o ke aʻo aku, aʻo mai, lohe aku, lohe mai, hoʻopili aku, hoʻopili mai, ʻo ia ʻano mau mea like ʻole. Um, no laila, aloha nō kākou. Um, e a Makiʻīlei, makemake wau iā, e kono aku iā ʻoe e wehewehe aku i kā ʻoukou hana, ʻo kā ʻoukou hana ma kēia mea āu i hoʻouka ai ma o Facebook paha aʻu i ʻike ai. Um, i ka lehulehu, i ʻike kākou he aha ia mea āu i mea i hoʻouka aku ai. Oh, Hiki. pili ana, a, e pili ana ka, ka hana keaka? ʻAe. E, hiki nō, hiki nō. ʻAe, hoʻāʻo. Oh, maliʻa paha hiki iaʻu ke kono aku i kaʻu hoa aloha ʻo Akea Kahikina nāna i haku kēia uh, hana keaka. Um, e kelikiko wau iā ia inā hiki, inā he manawa manawaleʻa hiki iā ia ke hele mai or komo mai i loko ʻAe, kēia ʻae, lumi. ʻae, yeah, ke komo mai ʻo ia, hiki ke kono aku iā ia e piʻi aʻe i luna. Yeah, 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 hiki nō, hiki nō. Ke alia, alia koke kala mai. Yeah. A iā kākou e kali nei, ʻo kēia ʻo Manuwai, a ʻike wau kahi hoa i komo i ka lumi ma lalo loa o Sylvia. I koʻu manaʻo, kēlā kaʻu haumāna ʻōlelo Hawaiʻi. Um, noho ʻo ia ma Vienna, Austria. No laila, aloha e Sylvia Lehua. ʻO ia nō. E hilahila ana ʻo ia i ʻōlelo mai paha. A eia nō, ʻo kēia ka hā o ka pule o ka mahina ʻōlelo Hawaiʻi, a ʻo kēia paha ka hope o kēia hui kamaʻilio no ka manawa, akā naʻe, hiki nō ke hoʻomau. ʻAno, ʻo ia ka mea i hana ʻia i ka makahiki aku nei, ua hoʻomaka i ka mahina ʻōlelo, akā ua hoʻomau nō. No laila, e kūkulu mau kākou i kēia papahana Clubhouse hui kamaʻilio i hiki ke hoʻomau, ʻaʻole ma ka mahina ʻōlelo Hawaiʻi wale nō. Manuwai, hiki paha iā ʻoe ke um, hōʻike aku, wehewehe mai i nā pila um, ma ka ʻaha hoʻoholo um, pili i ka ʻōlelo Hawaiʻi a pēlā aku. Hoihoi paha kēlā no kākou. Hiki nō, he ʻano hiki ke kamaʻilio no kēlā mau mea, ʻae, he, he hui kamaʻilio ʻAe, kēia. ʻae, ʻae. Okay. No E laila, huki wau lilo kama, kēlā i yeah. kumuhana no kākou. Okay, hiki nō. Um, well, he mau hana ma nā ʻaha ʻōlelo like ʻole. ʻO ka ʻaha ʻōlelo Hawaiʻi, ʻo ia nō Hawaii State Legislature, ʻo he mau mea, akā e lele pololei ana wau i kahi mea ʻano kūikawā, no ka mea aia nō i ka Honolulu City and County Council. No laila, ʻelua mea ua hoʻolohe ʻia i nehinei. ʻO ia nō Bill 11, he pila 11. Kēia pila, um, kēia, he ʻelua mea, hoʻokahi mea he pila, hoʻokahi mea he resolution. So ʻo ka, ʻo ka pila, kapa ʻia pila 11, pili i ka mahina ʻōlelo Hawaiʻi. And ʻōlelo ʻia, um, e huli ana wau no kēlā whereas, kala mai i lalo loa, mahele ʻekolu, uh, okay. So ʻōlelo, ke ʻōlelo nei kēia uh, City and County of Honolulu kēia, ʻŌlelo Hawaiʻi Month. The month of February shall be known and designated as ʻŌlelo Hawaiʻi Month to celebrate and encourage the use of Hawaiian language. This month is not and shall not be construed as a city holiday. No laila, ʻano like me um, ma ka mokuʻāina o Hawaiʻi, ʻo ka, ʻo ka mahina o Pepeluali, ua hoʻōho ʻia, ua kūkala ʻia, ʻo ia nō ka mahina ʻōlelo Hawaiʻi. Ua hoʻopili mai ke kalana o Oʻahu nei i kēia mea, no laila, ma ke kalana o Honolulu nei, ʻo ia nō kēia mahina, e holo ana kēia na, na Tommy Waters ke, kēlā poʻo o kēia ʻaha i hoʻolauna, hoʻokomo kēia pila, a ʻaʻole wau ʻike inā ua ʻāpono maoli ʻia, akā noʻonoʻo ʻia e ʻāpono ʻia nō. No laila, ʻo ia kekahi mea waiwai no kēia hui kamaʻilio e noʻonoʻo na ke kalana e kākoʻo pū i ka ʻōlelo Hawaiʻi ma ke ʻano he mahina ʻōlelo Hawaiʻi. ʻO ia kekahi nūhou. A laila, kekahi hou mea mai kēia kalana o Honolulu, kapa ʻia Resolution 22 kaha 34. A ʻōlelo ʻia, hoʻoholo ʻia ka mahina o Pepeluali i ka makahiki nei, ʻo ia nō ʻelua, 22, ka mahina ʻōlelo Hawaiʻi, a paipai nui ʻia e nā alakaʻi o ke kūlanakauhale o Honolulu e hoʻomaopopo i ke koʻikoʻi o ka ʻōlelo Hawaiʻi. ʻO ia kekahi o nā ʻōlelo kūhelu ʻelua o ke aupuni Hawaiʻi. No laila, ʻo ka resolution, ʻano pili i ka pila, a makemake nā limahana o ke kalana e e mahalo, e hoʻohanohano, e hoʻohana i ka ʻōlelo Hawaiʻi ma loko nō o ka hana o nā limahana o ke kalana nei. No laila, ʻo ia kekahi mau mea nui um, no, ke, no ko Oʻahu, um, pēlā pū me kekahi o nā mokupuni ʻē aʻe ma Hawaiʻi, ke kalana uh, o Hawaiʻi, ua mālama ʻia nō kekahi mau uh, pila e hoʻo mea e hoʻohanohano i ka ʻōlelo Hawaiʻi i kēia mahina. No laila, e, e papahelu wikiwiki ana wau i nā inoa o kēia mau koa wiwo ʻole ma nā kalana. Ma Hawaiʻi mokupuni, mahalo mākou iā Holeka Inaba, he ʻano um, council member hou loa ma kēia ʻaha, and nāna nō e alakaʻi nei, e paio nei no ka ʻōlelo Hawaiʻi ma Hawaiʻi, ma ke kalana o Hawaiʻi. Ma Maui nui, ʻo ia nō Maui, Lānaʻi, Molokaʻi me Kahoʻolawe, ʻo Keani Rawlins Fernandez kekahi koa wiwo ʻole e paio nei no ka ʻōlelo Hawaiʻi ma kēlā kalana. A laila, ma Oʻahu nei, ʻo ia nō ʻo Tommy Waters kekahi o nā alakaʻi e paio nei e hoʻomea, hoʻoholomua i ka ʻōlelo Hawaiʻi ma ke kalana o Oʻahu. A ma Kauaʻi me Niʻihau, mahalo mākou iā Mason Chock, Nāna nō e hoʻokumu nei kekahi mau papahana me ka meia, a na nā ʻōpio ʻōlelo Hawaiʻi o Kauaʻi e haʻiʻōlelo i ka nūhou ma kekahi o nā hoʻolaha a ka meia. No laila, mahalo mākou i kēia mau poʻe i koho ʻia e ka lehulehu A no ka mea, paipai lākou i ka ʻōlelo Hawaiʻi ma nā kalana. No laila, ʻo ia kekahi nūhou e Ekela a me nā hoa. Maikaʻi, mahalo. Aloha nō e Ākea. E, aloha mai, aloha mai kākou e nā hoa makamaka. Mahalo ke komo ʻana, ka piʻi ʻana i ka ʻauwai. Uh, E aloha nō e Ākea, mahalo nui iā ʻoe ma Kiʻilei i kou um, kono ʻana aku iā ia no ka um, ʻoiai e um, wehewehe ana ʻo Manuwai no kēia mahina no kēlā mau ka reso me ka um, ka pila um, a. E like hoʻi me kā kākou o kēia mahina a o kēia ola hoʻi o kākou, um, ola hoʻi ka ʻōlelo Hawaiʻi ma nā ʻano kūʻono like ʻole. A ʻo ka, ʻo ka nani hoʻi o kēlā ʻano mau mea ma, you know, e lohe kūpinaʻi ʻia ka ʻōlelo ma kēlā awāwa, kēia awāwa, ke, kēlā moku, kēia moku, a kēlā kai a ia kai aku. Um, No laila, a mahalo i kou hiki ʻana mai, ua noi aku wau iā Makiʻilei e noi iā ʻoe e wehewehe i kāu i um, um, hoʻomaka aku nei i kēlā hana keaka ʻo Hoʻoilina paha kaʻu i ʻike ai. Um, a i ke kumu paha āu i haku ai kēnā, a ʻo nā mea e he aha nā ʻano kumuhana koʻikoʻi paha āu i ʻano, you know, kālailai ʻia i loko o kēia hana keaka, a pehea e hiki aku ai nā kānaka ke hele aku a nānā, a i ʻole nānā ma o ka pu, uh, ma o ka pūnaewele, kēlā ʻano mau mea, nāu paha e wehewehe mai na kākou. ʻAe, hiki nō, he hohonu nō kēia mau nīnau, mahalo. Um, no laila, ʻo kaʻu, uh, kaʻu i haku ai, ʻo ia nō he hana keaka ʻo Hoʻoilina, A naʻu i haku i kēia mea ma kinohi o ka makahiki a 2018 a i ʻole 19, akā, he moʻolelo hou kēia i hiki iā kākou ke ʻike i nā pilikia, nā hoʻokamaʻāina i nā leo o kēia au e holo nei, ʻoiai ma ka Halau Hana Keaka, kēlā mea a nā, nā Baker e, e mālama aku ai. Um, ʻo ia nā moʻolelo kaʻao o ka wā kahiko, a no laila ʻo kēia moʻolelo, he moʻolelo pili ana i kēia wā, a he ʻohana e hoʻomākaukau i ka heluhelu ʻana i ka palapala hoʻoilina, a ʻano weliweli lākou no ka mea ua hala ko lākou makuahine, a ʻano waiwai loa ʻo ia, a ua mākaukau ʻo ia a ma ma lākou e e ili i nā mea, you know, keu a ka waiwai. Akā, hōʻea mai kahi malihini, kahi kaikamahine ʻano ʻē mai Texas mai, a ʻōlelo ʻo ia he lālā ʻohana ʻo ia. ʻAno pūʻiwa kāhāhā lākou. No laila, he moʻolelo kēia e nānā, e kālailai, e wehewehe e pili ana i ka ʻokoʻa o ke Kanaka Maoli, ʻeā? Ua manaʻo ʻia ʻo nā Kanaka Maoli a pau he he monolith, ʻeā? Ua like a like ka noʻonoʻo a me ka loina, nā mea like ʻole. Akā, ma kēia wā, ʻoiai e hoʻōla ʻia ana ka ʻōlelo, ʻeā, e nānā hou ʻia ana kākou ma ke ʻano, e, ʻaʻole pau ka ʻike i ka hālau hoʻokahi, ʻae, o mau nō kēlā ʻōlelo ʻana, akā, hiki ke ʻike ʻia ma kēia wā e holo nei, ua ʻokoʻa ke Kanaka Maoli Ma kekahi ʻano, hahai i nā loina ʻAmelika, ma kekahi ʻaoʻao hahai i ka ʻike kupuna, a pehea nā kānaka e kū ma waena o kēia mau mea? ʻAʻole nā mea ʻelua wale nō ka mea e koho ʻia. Akā, no kēia, he mea e ʻano a paipai iā kākou e noʻonoʻo, pehea kākou e mālama aku ai kekahi i kekahi inā hānai ʻia ʻoe ma ʻAmelika? Pehea? Pehea kou Hawaiʻi ʻana inā hānai ʻia ʻoe ma Hawaiʻi? Inā ʻaʻole poeko ka ka waha, pehea e hoʻohana ʻia i ka ka ʻōlelo ma ke kula, ma waho ke kula, ma ka hale, nā mea like ʻole. No laila, he mea a hoʻomakeʻaka, ʻoiai he wā pupule loa kēia o ka mea wā maʻi ahulau, no laila, a hoʻopuka ʻia ana kēia hōʻike ma ʻApelila, a he a moʻolelo hoʻomakeʻaka, a he pono ko kākou a ʻakaʻaka ʻana, hū ʻana aʻe o ka ʻakaʻaka no ka mea, oh, kaumaha loa kēia wā, ʻeā, ʻano mehameha. No laila, ma ka hale hana keaka e a mea, wehe ʻia ana nā nā ʻīpuka, hiki ke komo me ke kino a nānā me ka maka, ʻaʻole ma ka papa kau maka. A he mea maikaʻi kēlā. Um, no laila, yep, ʻae, ʻo ia wale nō ma kēia manawa. He waha pūkikī koʻu, so. Inā, inā ʻāmama kāu ʻīpuka, e komo ana nō. Oh, mahalo nui i kou hoʻākea, um, ho, kou hoʻomākaʻakaʻa ʻana mai i kēia mea. Um, you know, i loko nei i, a i, e like me ka maʻamau iā, um, ʻo nā kanaka a pau i komo mai, kekahi o kākou ai nō ma Oʻahu nei kahi e noho ala, a kekahi aku ma ka, um, ma ka mokupuni ʻē aʻe, a ʻo kekahi aku ai nō ma ka ʻāina nui. Pe, manaʻo paha kula ʻoukou e hoʻolele um, ma ke ʻano ma ka papa kaumaka kekahi no kēlā ʻano poʻe kanaka? ʻAe, i kēia manawa, ʻoiai e hoʻohāiki ʻia ka hale hana keaka, ʻaʻole ia pāpā ʻia ka noho kokoke ʻana, ʻaʻole e noho paʻa ʻeā, kokoke i kahi kanaka ʻē aʻe. No laila, ma hope o ka hoʻopuka ʻia no kēlā mau mea lā, nā, nā lā he ʻelima, a ma hope e Ma, i kēia manawa, wahi a ka ʻElepaio, e hoʻopaʻi wikiō ʻia kēlā mea a hoʻolele ʻia ma ka pūnaewele a ma hope aku e hiki i ka lāhui i hiki ʻole ke komo mai e nānā a ʻakaʻaka a aʻo mai i kēlā kēlā mau loina ma ma ka loko ma loko o ka moʻolelo. No laila, a ʻo ka nui pākēneka e ʻae ʻia e komo ai i loko, he ʻehia? ʻAʻole maopopo i kēia manawa, ua manaʻo ʻia he hapalua, he 50 pākēneka i hiki ke komo. ʻO ia ka ka mea, ka piha o ka hale. Um, i kēia manawa, ʻoiai e emi ana ka ka nui o nā kūlana COVID ʻeā, e e maliʻa paha e emi ana kēlā hoʻohāiki ʻia a hiki ke komo nā mea like ʻole i loko. Akā, koe aku ia, he wā pupule kēia. Nani, mahalo nui iā ʻoe Ākea i kou hoʻomākaʻakaʻa ʻana mai i kēlā mea iā kākou a pau. A ʻeā, e ka e ka poʻe e hoʻolohe maila, e like me kāna i ʻōlelo aku nei, e makaʻala maoli mai kākou i ka um, i kēlā hoʻolaha i nā mau um, ka pūnaewele ma o social media paha kahi e hoʻolele ʻia ai. Um, inā kaʻawale e hele kino, e hele kino a nenea, kani ʻaka pū mai. A inā ʻaʻohe hiki ke hele kino e makaʻala i ka wā e hoʻolele ʻia ai ma o ka pūnaewele kekahi. Mahalo, mahalo a nui. Mahalo. Inā e noho, aloha e Ākea, Keō Manuwai, pehea? Maikaʻi, aloha kāua. Mahalo nui no kēia kipa ʻana mai. A mamake wau, ʻaʻole wau ʻike inā launa mua ʻoe me Kama, aia ʻo ia ma lalo aʻe, e pono paha e kono iā Kama e komo mai ka lumi. ʻO Kama kekahi mea ʻano pili i ka ʻoihana kiʻiʻoniʻoni ma Kaleponi. No laila, i ka haku moʻolelo ʻana, nā hana keaka, nā kiʻiʻoniʻoni ma ka ʻōlelo Hawaiʻi, he kūpono e ʻike i ia mau mea ma ka big screen i kekahi wā. ʻO ia hoʻi, pololei. ʻO ia nani a kēlā manaʻo. ʻAe, he ʻaʻole ʻoe, I mean, he moemoeā i kēia manawa, akā e hōʻoiaʻiʻo ʻia ana nō a i kēia wā. ʻO ia koʻu mākia ma, ma koʻu wā e noho ana ma kēia au, e hōʻoiaʻiʻo ʻia kēlā. Yeah, no laila, ua komo ʻoe i kēlā ʻano, ʻike wau ʻokoʻa paha ke kaila o ka haku hana keaka a me ka haku screenplay hoʻi. ʻAe. ʻAno like ka hana ma kekahi ʻano akā ʻelua mea kēlā. Ua noʻonoʻo mua ʻoe i kēlā ao, kēlā ao o ka kiʻiʻoniʻoni? ʻAe, a i ke, ua mea, ua aʻo ʻia wau a ua mea, hoʻonaʻauao ʻia wau ma ke ʻano he hana keaka ma ke kahua, akā ua komo wau i kekahi mau papa haku hana keaka no ka no ke kiʻiʻoniʻoni ʻae ua ʻokoʻa ke ke kaʻina hana, akā ua um ke haku a ke kākau nei māua ʻo Makiʻilei i mea no ke kīwī, he mau hōʻike no ka ʻōpio a me ka ʻōpiopio kekahi a a pili ana i ka hale o kahi tūtū e aʻo aku i nā ʻōpio e pili ana i ka loina a me nā mele, ka hula. ka lāʻau lapaʻau a hiki iā Makiʻīlei ke wehewehe iki e pili ana i kēlā. Akā nui nā mea e kākau ʻia, e haku ʻia i kēlā me kēia māhele o ka o ka hana keaka ʻeā, ke kiʻiʻoniʻoni, ke kīwī, a virtual reality hoʻi, nā mea kūpaianaha ma kēia au. Um, ʻae. Huikala mai, he secret kaʻu. ʻO ia ka, ke kumu aʻu i kono aku iā Akea, cause ʻakahi nō a, ʻo, aia nō a a Makana i um, kono mai iaʻu no ka kamaʻilio ʻana me, me kākou a pau. Noho a mākaukau nō, nō wau ka ʻai ʻana i kaʻu ʻaina kakahiaka. I was like, lohe ʻia ko, ko, koʻu inoa, and I was like, ah, ah, Oh, ʻaʻole oh, hiki oh, paha. oh, he agenda. He agenda kou. So, ʻo ia kaʻu secret hoʻi. Um, mahalo nui Akea no ka, ka hui pū i kēia kakahiaka me, um, me mākou, a no ka hoʻowalaʻau ʻana e pili ana kāu uh, hana keaka leʻaleʻa hoʻi. Yeah, aloha Kama, e ʻoluʻolu, e ʻōlelo mai. ʻŌlelo mai. E aloha kākou, a he pehea ʻoukou. E Kala, ʻaʻole ʻike wau e walaʻau lōʻihi, ka mea, aia wau i kekahi hālāwai me tou ʻoihana i ka manawa. So, yeah, pēlā paha e Akea, e hāʻawi mai ʻoe i tou leka uila paha ma hope i ka lumi, e pēlā paha e walaʻau ma, e walaʻau hou ma hope. Yeah. Maikaʻi nō. A ma ka mea, ma ka papa kole, ua pāpā ʻia ka ke kikokiko ʻana. ʻO ia. Noʻu. ʻO ia. Akā, hiki ke uh, hāʻawi ʻia kēlā mea iā ʻoukou ma o Makiʻīlei. A hiki nō. A Maikaʻi hiki kēlā. iā ma o Makana ke kōkua paha e kuapo helu no ʻoukou. Nani kēlā, mahalo e Kama. E. Yeah, nani hoʻi kēia ʻano hoʻolohe ʻana i kēia mea o ka, you know, ka hana keaka he, he, he wahi kēlā a kākou e noʻonoʻo ai, pehea lā e kuluma ai ko kākou, hoʻokuluma ʻia ai ko kākou ʻōlelo. And, you know, ʻo kaʻu wahi moʻolelo ponoʻī, a koʻu wā liʻiliʻi, ʻaʻohe, um, yeah, ʻaʻohe, uh, he aha kēlā ʻano, um, Sesame Street i hala iaʻu. Ma laila wau i aʻo ai, a ʻo ka nui kanaka, ʻo ka nui o koʻu poʻe hoa kaiāulu paha, pēlā lākou i aʻo ai ka heluhelu ʻana, ka haole, ka kēlā ʻano o nā um, o ka hana, a ua noʻonoʻo, ke noʻonoʻo nei hoʻi kākou, you know, inā ola hoʻi ka ʻōlelo, i loko nō o kēia ʻano mau mea āu i hāpai mila e Akea, a i loko nō o ke ka kōkua aku, kōkua ma, ma ka hui ʻana aku, hui ʻana mai, you know, Um, ʻakahi nō wau a hoʻomaka, ʻaʻole wau, you know, ʻaʻole au he mea uh, puni loa i kēlā ʻano mau um, kiʻi ma ka, ma ke kānela kiʻi kōlea, you know, ʻike, ʻike ka nui kākou, ho, he puni hoʻi ka nui kanaka i ka, i ke kiʻi kōlea. ʻAe, nui ke aloha A ma ka nānā ʻana kēlā ʻano, kēlā, kēia ʻano, o kēlā ʻano o ka pukana, ʻO kēlā poʻe hana keaka, ʻo ia ʻano poʻe hana keaka like. No laila, ʻoiai he ʻano liʻiliʻi hoʻi ko kākou hui hana keaka, malia, you know, he wā paha e noʻonoʻo ai i hea kahi e hoʻomaka ai, um, a pehea e hoʻomaka ai, a ʻo ka, kā ʻoukou hoʻi ma Hālau Hana Keaka, ua hoʻomaka maikaʻi a ua nani hoʻi kēlā. A ʻo ka mea i noʻonoʻo ʻia kēia mau lā, pehea e hiki loa aku kēia ʻano mau mea i o ka honua holoʻokoʻa, ʻeā? No laila, yeah, nani hoʻi kēia ʻano noʻonoʻo hoʻi o kākou a pau. ʻO ia hoʻi, um, ʻo kēlā mea, uh, maikaʻi ka hoʻokumu ʻia ʻana o ka Hālau Hana Keaka ma ke kulanui, ʻoiai hiki i nā kānaka ke hele mai a aʻo mai, hoʻokamaʻāina i kēlā mau loina a me ka ke kaʻina hana o kēlā mea o ka haku ʻana a me ka hana keaka ma ke kahua a i ʻole ma mua o ka mea o ka paʻi kiʻi ʻana, hoʻopaʻi wikiō ʻana, a ka ka hana pupeta kekahi, nā mea like ʻole a hiki ke aʻo ʻia ma a ma kēia kula, a e hoʻolaha ʻia ana kēlā mau mea ma ke kulanui a ma ke kula kiʻekiʻe, ma nā kula hiki ke aʻo ʻia ka ʻōlelo a me ka hana keaka ʻano kākaʻikahi, kākaʻikahi, ʻeā, ma kēia manawa. Akā, e e holomua ana nō a ma kēlā me kēia hehi liʻiliʻi loa. Akā, hiki ke ʻike ʻia e. Ma. Ua pau ka iho. Eia ʻoe. Ma kēlā mau makahiki aku nei a me He He Leo Aloha kā ka Ipu i hoʻopuka aku ai a nui ka holomua ʻana a ma kēia mau makahiki e hiki mai ana e hoʻopuka ʻia ana nā mea like ʻole. A pehea ka Hawaiian soap opera? A pehea ka mea H H drama or K drama kanaka drama? Maikaʻi kēlā. E, nani hoʻi kēlā manaʻo e. Pehea lā e komo ai i loko nō o ke ola o kanaka, iā, i loko nō o ke ola o kanaka, ma laila nā ʻano mea, nā ʻano huaʻōlelo paha e hoʻopuka mai ai i loko nō o ke ola maoli o kanaka. Uh, yeah, nani hoʻi kēlā. Hui e Kalanikai, pehea mai nei? ʻOe, aloha kākou pakahi a pau. Maikaʻi nō au. A ʻoukou? Maikaʻi wale nō. E, maikaʻi wale nō. Pehea Hala kou maikaʻi lila? nō au. Aia, aia wau ma ka hana i kēia manawa e hoʻolohe nei wau iā ʻoukou ke hoʻopuka i ka ʻōlelo maikaʻi loa o ka ʻōlelo makuahine nō. Mahalo iā ʻoukou. E, mahalo, mahalo nui i kou komo ʻana mai. A um, e hoʻolohe mai i kēia mau mea o ka ka kā um, ʻEkela i hoʻomaka mua aku nei iā, ʻo kēia mau pila nāna e paipai, e kākoʻo a hoʻohāpai aʻe i ko kākou ʻōlelo makuahine. A ʻo, ʻo nā hana hoʻi a kākou e hana nei, um, e um, hāpai loa aʻe i ko kākou um, ʻōlelo makuahine. A, a he ala hoʻi kēia a kākou e noʻonoʻo nei kekahi. Um, he ala ia he e kōkua hoʻi ia iā kākou ma ka hoʻokuluma ʻana i ko kākou ʻōlelo kekahi. Yeah, mahalo a nui i kēlā um, mau manaʻo. No laila, ma ka, a ma ka hoʻi ʻana i kā um, ʻEkela i hāpai mua mai nei no kēlā mau pila a Manuwai i, um, i um, ʻano wehewehe mai nei na kākou, he manaʻo anei paha ko kekahi? ʻAʻohe manaʻo. He mau pila hou aʻe akā ʻano manakā e papa helu i nā mea a pau. Eia naʻe, nui nā pila e kū nei, e ola nei ma ka ʻahaʻōlelo no no ka hoʻokumu kākoʻo ʻana i nā poʻe kumu e lilo ana i kumu ma nā kula kaiapuni hoʻi. He ke holo nei kēlā House Bill. A kekahi hou mea ʻano pili i ka Board of Education, kēia papa mālama hoʻonaʻauao no ke, no ke aupuni, he noi, ʻo kēia pila, um, kapa ʻia pila um, 1986, he pila no ka hōʻoia ʻana, pono kekahi lālā o ia papa he ʻike hohonu i ke kula kaiapuni. I hiki ke kahu kūpono ka papahana kaiapuni ma o ka Board of Education. No laila, ke kākoʻo nei kēia hui ʻo Kanaeokana, a, a kekahi mea hoʻokamaʻāina loa i kēia pila, akā kekahi mai ka Department of Transportation i hāpai no ka paipai ʻana i ka ʻōlelo Hawaiʻi ma nā hōʻailona ma nā alanui a me nā alaloa o Hawaiʻi. A ke holo nei kēlā, ʻaʻole wau ʻike i ka hopena i nā hoʻoholo maoli, akā naʻe, ke holo nei kēlā pila kekahi. No laila, he manaʻo paha nei ko kekahi no kēlā poʻe pila a Manuwai i hāpai mai nei? ʻO kēlā mau um, hōʻailona alanui, kēlā mau hōʻailona a kākou e ʻike mau ʻia, ke, ke kalaiwa hoʻi kākou, he manaʻo paha nei ko kekahi? He, he ʻano au ʻokoʻa kēlā, ka au, ke au o ka ʻahaʻōlelo. ʻAno manakā nō kekahi, akā hoihoi nō kekahi. A ma laila, ke hoʻāʻo nei ʻo Kanaeokana e kaomi kēlā pihi e. E hoʻoholomua, hoʻomohala i nā kulekele, ʻo ia hoʻi nā policies i kākoʻo i ka ʻōlelo a me ka ʻike Hawaiʻi ma nā wahi like ʻole. ʻIke wau kekahi hoa i komo mai i ka lumi, ʻo ia me he ʻo Kuanoni paha kēlā. Kēlā ʻoe, Kuanoni. A, komo mai. Aloha mai, he aha ka nūhou? Aloha pumehana kākou. Aloha kakahiaka. ʻAe, mahalo kēia hui ʻana. ʻAkahi nō wau komo i ka lumi akā lohe ana wau no kēia mau pila he nui ʻeā e holo ana ma ka ʻaha hoʻokolokolo kēia manawa. A nui koʻu hauʻoli ka ʻike ʻana i kēlā pila pili i nā inoa nā inoa o ke alanui, ʻeā? No ka mea, nui nā... Pēlā kākou e kamaʻāina ai, ʻeā, i nā inoa he nui. A ʻike ʻia ka ka maopopo o nā inoa a me ka ola o ka ʻōlelo Hawaiʻi ma ka puana pololei ʻia ʻana o nā inoa o ke alanui ʻo Likelike, ʻo Kalanianaʻole, ʻeā? ʻAe, pēlā nō. Ua ʻakahi nō ʻo Makana i ʻōlelo no kekahi kumumanaʻo, ʻo ia hoʻi, pehea inā ʻo Google Maps kēia poʻe ʻenehana i hiki ke ʻōlelo me lākou no ko kākou mau ʻōlelo ʻāina, ʻōlelo alanui, a ke kaomi ʻoe i kēlā Google Map, puka mai kekahi puana me ka leo maikaʻi loa. Kekahi manawa maikaʻi ka leo ma kēia mau robots, akā, Pehea kākou e kōkua iā Google, pehea kākou e kōkua iā Apple, ʻo wai lā, e, e, e hana kūpono me ka maikaʻi i hiki ke hoʻonui ka ʻōlelo Hawaiʻi, ʻaʻole pono e pena a kūkulu i, i hōʻailona paʻa ma ke alanui, akā ma o kēia wahi kikohoʻe, you know, ka virtual, hiki nō ke hoʻoholomua ka ʻōlelo Hawaiʻi ma nā, ma nā ʻano map applications like ʻole hoʻi. He manaʻo. ʻAʻole maopopo iaʻu, ʻeā, he mea akeakamai hoʻi ʻo Google, ʻeā? Ma ka maopopo ʻana i ia mau, i nā ʻano mea a pau o ka honua a puni. Akā, ʻano pūʻiwa wau kekahi manawa ka hoʻolohe ʻana aku i ka hoʻopuka ʻana ma ka ma ka maps, no ka mea ua ʻano pololei ka puana ʻana o kekahi mau mea. Noʻonoʻo ana wau, pehea lā, na wai i kōkua aku iā lākou ma ka ʻimi ʻana i ka puana pololei, no ka mea, hoʻopaʻa leo, ʻeā, lākou. Yeah, ʻo ia nō, ʻaʻole wau ʻike na kekahi robot, he akamai ʻAʻole loa. maopopo iaʻu, hoʻomanaʻo wau i kekahi, ua leka uila ʻia mai wau kekahi mau makahiki aku nei me ka noi e hoʻopaʻa leo no kekahi no kekahi papahana, ʻo ia hoʻi ka uh he ʻelua hola ka lōʻihi, akā hoʻopaʻa ana lākou i i ka leo o nā kānaka ʻōlelo Hawaiʻi i e hoʻokumu i kekahi ʻano text to speech, akā ʻaʻole wau i ʻike i ka hua o kēlā papahana. No laila, ʻaʻole maopopo iaʻu inā he mau ʻano papahana e like me kēlā e holo ana i ia manawa, a ʻaihea lā i hōʻike ʻia aku kēlā data, ʻeā, E, ʻo ia ka paha. ʻike. E, kekahi mea, hiki ʻoe ke hoʻolaha i kēia kiʻiʻoniʻoni o Disney, ʻo ia nō ʻo Moana, e hoʻolele ana nō ma ka hōkele ʻo ʻAulani kēia pule, a i ʻole kēia pule aʻe? Oh, ʻae, ʻae, nui ko mākou hoihoi a e ho uh, kono aku i ke kaiāulu ʻōlelo Hawaiʻi e launa pū me mākou ma ka hōkele ʻo ʻAulani ma Ko ʻOlina, ʻo ia hoʻi ka moku o Honouliuli. A i ka Pōʻakahi ma ka hola ʻeono, a e mālama ʻia ana ka hōʻikeʻike ʻana ʻia ʻana o Moana ma ka ʻōlelo Hawaiʻi ma ka pā ʻo Hālāwai. A he wahi kūpono nō hoʻi ia, ʻoiai ʻo ia ka hana ʻeā ia pō ka hālāwai ʻana o nā kānaka ʻōlelo Hawaiʻi he nui. A hoihoi mākou no ka mea, ʻo kēia ka makamua paha o ko mākou hōʻike ʻana i ke kiʻiʻoniʻoni o Moana ma ka ʻōlelo Hawaiʻi a ma ʻAulani a i ke kaiāulu. No laila, nui ko mākou hoihoi e e hele mai ka poʻe ʻōlelo Hawaiʻi a launa pū me mākou. A na mākou nō a e kāpala ʻeā e kāki i nā uh nā likiki hoʻokū kaʻa kekahi. Oh, maikaʻi loa. Hiki i nā hoa ke kūʻai i ka meaʻai. I laila ʻaʻole no nā poʻe ʻAe, noho ma ka ʻae. hōkele wale nō? He mau hale ʻaina, ʻeā, ko laila. ʻO ka lumi ʻōlelo, ʻo ia kahi maikaʻi e hele aku ai. Wehe ana ka lumi ʻōlelo i ka hola ʻelima, ʻaʻole hoʻomaka ʻo Moana a i ka hola ʻeono. No laila, hiki nō ke hele i laila. A mau nō ʻo Off the Hook kekahi. A inā ʻono paha ʻoe i ka hamapuka a i ʻole ka ʻahi poke nachos, ʻo ia koʻu ka punahele. A laila, ai nō ʻo Ulu Cafe kekahi e kiʻi i kekahi mau mea hou aʻe. Akā, ke lana nei koʻu manaʻo, e loaʻa ana kekahi ʻai pūpū ma ma ka ke kahua kiʻiʻoniʻoni kekahi. Mahalo nui, hoihoi e komo paha wau. ʻAe. ʻO, ʻo ka hana nui ʻo ia ke kau inoa ʻana, ʻeā, ma ka ma ka lou. Ai nō ma ka ʻaʻole hiki paha iaʻu ke hoʻokomo ma ka pahu kole ma ʻaneʻi. A, akā pono e kau inoa ma ka lou o ke QR ma ka hoʻolaha. A ma laila nō e paʻa ai kahi e hele ai kou wahi. Maikaʻi. Mahalo nui no kēia ʻike. E, e nā hoa, inā aia ʻoe ma Oʻahu kēia pule aʻe, e hele pū! ʻAe, hoʻolaha aku i ka ʻohana, aloha son. Aloha Aloha. aku, yeah, hoʻolaha aku i nā ʻohana, nā hoa ma ka ma ke komohana o Oʻahu. Um, he ʻano kupaianaha kēia e mālama ʻia ana ke kēia ʻano kiʻiʻoniʻoni ma ka ʻōlelo makuahine ma kēlā ʻaoʻao. Um, no laila, Yeah, ʻo ka manaʻolana ka hele ʻana mai o kēia poʻe ʻohana kaiapuni ma ke komohana. A nui hoʻi ko mākou pīhoihoi e hōʻikeʻike aku i kēia kiʻiʻoniʻoni ʻo Moana. A ʻoiai ʻo ʻo kēia, ua hoʻomaka mākou i ka hoʻomākaukau ʻana i i nā hana no ka mahina ʻōlelo Hawaiʻi i kēlā makahiki aku nei. A ua komo ka ʻiʻini i loko o mākou e kono i ke kaiāulu i ʻAulani. A ʻimi ana mākou, ʻano ʻimi hele ana mākou i nā i kekahi ala e kono i ka poʻe ʻōlelo Hawaiʻi i ʻAulani i lohe ʻia ka ʻōlelo Hawaiʻi ma ʻAulani. A ma waena o ke ma ke ka poʻe o ke kaiāulu a me nā limahana kekahi. A no laila, ua ʻae ʻia maila kēia hōʻikeʻike ʻana o Moana a ua pīhoihoi hoʻi mākou, ua hauʻoli loa i ka ʻae ʻana mai e kono i ke kaiāulu ʻōlelo Hawaiʻi e hele mai. A eia nō kākou i ka panina o ka mahina ʻōlelo Hawaiʻi ma ʻAulani. A nui ko mākou hauʻoli i nā hanana o kēia mahina no mākou. Ua hoʻomaka mākou i papa ʻōlelo Hawaiʻi, ʻehā pule ka lōʻihi. A hoʻokahi papa o kēlā me kēia pule. A ua aʻo mākou i kekahi papa no ka hana lei, no ka ʻōlelo Hawaiʻi, a no ka puana ʻōlelo Hawaiʻi kekahi papa, no ka hoʻomākaukau poke ma ka ʻōlelo Hawaiʻi, a me kekahi papa no ka hula a no nā limahana o ʻAulani. No laila, a ua holo pono, ua nui ka hauʻoli o nā limahana a nā hoa hana a i ka hele ʻana i kēia mau papa a me ka launa ʻōlelo ʻana. No laila, he ʻano panina kūpono kēia a me ka poʻe o ko mākou kaiāulu ʻo ia hoʻi ka poʻe o ʻEwa a me Waiʻanae. Launa pū me lākou a hoʻolauleʻa i kēia panina o ka mahina ʻōlelo Hawaiʻi. A makemake e mahalo aku iā Kanaeokana ke kākoʻo ʻana mai me nā pepili, nā pine, so loaʻa ana ka swag. ʻAe. E hāʻawi ʻAe. wale aku i ka poʻe hele mai ana. ʻAe, mahalo nui iā ʻoukou ke kākoʻo ʻana mai iā mākou me ka swag. Maopopo iaʻu, nui, nui ka poʻe hoihoi i ka ʻimi ʻana i kēia mau pipili, ʻeā? A mahalo hoʻi iā ʻoukou ma ka ma ke kōkua ʻana mai e hoʻolaha aku i ke kaiāulu ʻōlelo Hawaiʻi, ʻeā? Aloha mai ʻAe, maikaʻi loa. kākou. Mahalo. ʻAe. A ʻo Makalena Aloha. kēia. Aloha. Um, e Kuanoni, e hiki, hiki iā ʻoe ke ʻōlelo hou um, i ka pō ʻahia a me ka hola ʻehia? Um. ʻAe, aloha kāua e ʻAnakē. Pehea Aloha ʻoe? kāua. Maikaʻi, Aloha. mahalo. ʻAe, mau nō kou hele kulanui ʻana? A, ʻae, akā ma ke kula um kaiāulu kaiāulu ma um Koʻolau no ka Oh, ma Koʻolau ʻoe. kīhōʻalu no Oh, ka kīhōʻalu me kīhōʻalu me Kamuela paha ʻoe hele kula ana kēia ʻAe. manawa. ʻAe, Oh, aloha leʻa nō. leʻa nō ʻo ia me kēlā hana, ʻo ia ʻAe, a nō. nui hoʻi ka nā polokalamu ʻeā? ʻAe. Kāna mau papa e hoʻomohala ana ʻeā, ua nui hoʻi nā kumu ʻeā i kēia manawa. ʻAe. Kala mai kaʻa mea aku akā a hoʻomālama ʻia ana ka hōʻikeʻike o ʻAulani i ka Pōʻakahi ka lā 28 o Pepeluali nei. A kēia Pōʻakahi e hiki mai ana ma ka hola ʻeono o ke ahiahi. Oh, oh, ʻAe. okay. A ʻAe, pono e kau inoa, e kau inoa ma ka lou. Waiho ana wau ma ka pahu kole ma mua o ka hele ʻana mai. Oh. Okay, so um ʻo kēlā ʻo kēlā ahiahi wale um e hui pū ma laila? A i ʻAe. ʻole oh. No, no ke kiʻiʻoniʻoni o Moana, a hoʻokahi manawa kēia manawa. Akā, koʻu manaʻo, inā holo pono kēia mau mea a pau, a laila, hoʻomaka hou ana paha kākou i kekahi mau mea ʻē aʻe. ʻO ia, Oh. ʻo ia ka makemake nui. Okay. ʻAe. Okay, mahalo. ʻAe, mahalo iā ʻoe. E ʻAnakē, hoihoi wau i nā papa kala mai. Ua komo paha ʻoe i ka papa a a a a Frank Kawaikapuokalani? ʻAe, me ka um ʻohe kani. He aha, he aha ko ʻAnakala papa? Oh, um, uh, i kēia kau um ʻo ka moʻolelo me ka motion a me ka kuhi lima kēlā papa. Oh. Um, pili ana ka uh haku ʻana i kona mau mele. ʻO ia, oh, wehewehe ana ʻo ia i, i nā mele āna i haku ai. ʻAe, ʻae. And Nani. then hoihoi loa um so um i nehinei kona lā hānau um and ua hīmeni ʻo ia i nā mele um ʻo ia hoʻi ʻo Pua Melia uh ʻAe. um i hoʻopaʻi ʻo ia i kana ua 1972 paha. Oh, ʻae, Yeah, ʻae. so a a Mau ʻaʻole au makahiki. i lohe i kēlā mele a me Oh. um Lāʻie i ka wai ʻAe, and Lāʻie i ka ʻaʻole wai. ʻaʻole um kēlā CD CD. Ua kamaʻāina paha ʻoe i kēnā mele, ʻeā, ʻo Lāʻie i ka wai? Ah, Ua ah, hoʻo, ua hoʻopuka hou ʻia, ʻeā, ma ka pā CD a Hōkū Sutermeister. Oh! Oh, kēlā, kēlā mele um like. ʻAe, ʻae. Oh. Oh! ʻAe, he nani, nani kāna mau mele. Hoʻomanaʻo wau komo kāua i ka papa ʻeā, ka papa mele. A ʻAe. hele mai ʻo ia e hōʻikeʻike ma ka papa. A hō, ʻano nānā ana wau i ka lumi ʻeā, a ua ʻano kāhāhā, ua ʻano pūʻiwa mākou a pau i nā mea āna e hōʻike mai ana. Ua pōmaikaʻi hoʻi kākou i kona, kona ʻAe. hōʻike. Pōmaikaʻi mākou ma ma kona papa no ka mea nui nui uh ka wāwae um ʻo ia um mai ko kākou mau kūpuna mai. Uh ʻAe, ʻae. and then you know uh uh kaʻana He big kaʻana shoes ʻo nō ia. hoʻi. ʻAe. ʻAe. A big, ʻAe, uh, ʻae. nu, nui kona kīhē. ʻAe. Pololei, pololei nō ʻoe. Uh, uh, mahalo. Mahalo no uh, kāu nīnau iaʻu. ʻO um, kekahi mea i ʻike kākou kekahi, um, mahalo e Kuanoni i ka hoʻokaʻa ʻana mai i ka, i ka hoihoi o kānaka e hele um, e nānā i ke kiʻiʻoniʻoni o um, Moana. Um, ʻo kēia mea kekahi i hoʻopuka ʻia mai, ʻo ia nō i kēia, kēia Pōʻalima, ʻapōpō, um, ma Helumoa, um, ma Waikīkī inā um, ʻai paha kekahi o kākou ma kēlā wahi kūʻono o, ke, o nei mokupuni, um, ma Helumoa ma ka Royal Hawaiian Center, uh, ma lalo mai o Paʻi Foundation koʻu manaʻo. Um, he kapa ʻia he lā ʻōlelo Hawaiʻi, a hoʻomaka, hoʻomaka ʻia ana ma ka hola ʻelima ahiahi a pau ma kahi o ka hola ʻeiwa. Um, He ʻumi kālā no ke komo ʻana i ka mākeke a ʻekolu kālā o ka hola kūkaʻa. Um, a ma laila kahi, ma ka hapalua, hapalua hola ʻeono, e hoʻolele ʻia ana kekahi iā Moana ma ka ʻōlelo Hawaiʻi kekahi. No laila, inā hele paha ʻoe i lalo ʻō i Honouliuli mā, a i ʻole hoihoi paha kula ʻoe, hele i ʻō Helumoa mā. Um, Aia nō kēlā koho iā ʻoe e um, inā makemake paha ʻoe e ʻike i nei poʻe ʻikepili, inā um, ʻeʻe ʻoe ma ka pūnaewele ma mahinaʻōlelohawaiʻi.org, ma laila kahi e ʻike ai nā hanana like ʻole o kēia pule a o um, kēia lā ʻapōpō a komo loa aku i ka panina hoʻi o ka um, mahina ʻōlelo Hawaiʻi. A ʻo kekahi mea kekahi, um, mea mai ʻo um, ʻo Ipo lāua Aunty Lolena ʻo kā lāua zui pū mau, ʻaʻale naʻe pau ke pau ka mahina ʻōlelo Hawaiʻi hoʻomau ʻia ana nō, no laila inā hoihoi paha kula ʻoe e hele ma laila kahi e aʻo ai ka ʻōlelo kanaka. I laila nō ʻoe e hele aku ai, a e like me kā um, Manuwai i ʻōlelo mua aku nei, ke noʻonoʻo nei mākou ma ka Nae o Kana, he aha hou aku kekahi hana i hiki ai ke hana, ke kōkua ma ka, um, ma ka mālama ʻana i wahi e ʻōlelo kanaka ai kākou a e, a e like loa akula me kā ʻolua e Makalena ʻolua Kuanoni ka hoʻolauna like loa ʻana mai o ʻolua. Um, A mai poina kekahi mea o um, kēia Lāpule, ʻeā, i kēia Lāpule, ʻo ia, ʻo ia ana ka panina o ka mahina ʻōlelo Hawaiʻi inā i, um, ʻeʻe ʻoe ma laila e ʻike ana ʻoe ka, um, ka, um, ka hoʻolaha um, no ka panina ahiahi Lāpule, hola ʻeono, um, e noho pū mai, noho nenea mai, a e um, haipule aloha aʻe ai kākou i ke Akua i ka nani o kāna i hoʻoilina ʻia mai ma luna mai o kākou a pau. Um, ma, ma nei hui ʻana o kākou, a inā, you know, ʻai ʻoe ma ka, ma ka pūnaewele ma nā ʻano mea like ʻole ʻo ka Facebook paha ʻoe, ka Instagram paha, Twitter paha, nā ʻano wahi like ʻole āu e hele ai a e hana ai, nā ʻano hanana like ʻole ʻoe e hana ai. Um, inā hashtag, ʻaʻole maopopo loa iaʻu ka inoa o hashtag, ua lohe mua akula a poina loa akula. Um, inā hashtag aku ʻoe mahina ʻōlelo Hawaiʻi, inā um, piʻi aʻe ʻoe ma kēlā pūnaewele, ʻike ʻia ana ka um, um, nā mea i hashtag ʻia akula e um, he aha lā, uh, kūkulu ʻia ai i loko nei, um, kahi e ʻike ai ma hea lā, i hea lā e ola ai ko kākou ʻōlelo kanaka. Um, e nā hoa, he manaʻo, uh, he manaʻo paha anei ko, ko ʻolua? ʻAe, um, inā PTR ʻoukou, um, ua hoʻouka wau i ka QR code ma kaʻu kiʻi. Um, so, yeah. pull to refresh. Just pull down your screen and then it'll refresh my picture. Um, and aia ke QR code ma ʻō for Moana. Um, i hiki iā ʻoukou ke kau inoa inā makemake e hele pono e kau inoa mua, um, a ʻo ia nō, pēlā nō e komo ai. Um, eia kekahi, ua mālama ʻia kekahi um, hālāwai o ka ʻAhahui ʻŌlelo Hawaiʻi i kēia Pōʻaono aku nei. Um, no laila, makemake wau e kono iā ʻoukou inā ʻaʻole ʻoukou i komo i ka ia hālāwai a makemake e lilo i lālā o ka ʻAhahui ʻŌlelo Hawaiʻi, hiki ke ʻeʻe ma ka paena pūnaewele uh, ʻahahui ʻōlelo Hawaiʻi dot net. A ma laila nō ka palapala noi komo um, lilo i lālā no ka ʻahahui ma laila. So yeah, hele mai a nui ka nui nā hana like ʻole, nā hanana like ʻole e hana ai ma um, no ka ʻahahui no laila. Makemake nui wau i nā kanaka e komo a lilo i lālā um, a hana like kākou i ka hoʻokuluma ʻia o ka ʻōlelo makuahine o kākou. Mahalo nui, mahalo nui kēia launa aloha ʻana. Uh, mahalo iā ʻolua e Makana me Manuwai no ka hoʻokipa ʻoluʻolu mai iā mākou a pau. Aloha. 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 Mahalo Mahalo, iā aloha. ʻoukou. ʻO kēia ka panina nei, ka pani, e pani ana kākou i ka lumi. ʻAe, mahalo. A ʻo ia. ʻAe, mahalo a hui hou. Mahalo e nā hoa, mālama pono, mai poina ka panina ma ka Lāpule. ʻAe, ʻae, hola ʻeono. Hola Nā kana ʻeono. Facebook. I laila ana Maha, wau. mahalo. ʻAe. Hui hou aku, aloha nō e Kama Hui Keikilani. nō. Hui A hou hui Makalani hou. A Wai. hui Aloha. hou. Aloha e Pono, Keikilani Kama, Makiʻili. Hui hou kākou.